Tere tulemast tagasi Mõtlemaatika kanalile. Olen lõpuks tagasi, et postitada ja ärge muretsege, uut sisu on tulemas kuhjaga. Täna võtame ette 2025. aasta gümnaasiumi kitsa matemaatika riigieksami ja lahendame selle algusest lõpuni koos mõlema osaga. Ma teen iga ülesande samm-sammult läbi ja seletan kõrvale nii, et kõik oleks arusaadav. Ka mina olen seda rada kord käinud ning tahan anda teile parimad võimalused eksamil hea tulemuse saavutamiseks. Aga aitab jutust, alustame esimese ülesandega. Esimene ülesanne. Peame lihtsustama ära sellise avaldise. Et teha selle nii kergeks meile kui võimalik, lihtsustame sulg suluhaaval. Kuna ühtegi murdu ei saa taandada ega midagi muud teha, paneme need samale murrujoonele. Korrutades esimest nimetajat ruutjuur x pluss 3 suluga ja teist ruutjuur x miinus 3-ga. Järgmisena korrutame sulud lahti ja näeme, et 3 ruutjuur x-id saab maha tõmmata. Korrutades ka lugejas sulud lahti, jääb meile selline lihtne murd alles. Liigume teise sulu juurde. Siin samuti viime kõik ühisele murrujoonele, korrutades ruutjuur x-i teise murru lugejaga ehk ruutjuur x-iga. Korrutame ruutjuur x-id ja alles jääb selline murd. Nüüd saame algse tehte tagasi tuua ja jällegist viime kõik ühisele murrujoonele. Jagades nimetaja ja lugeja positsioonid vahetuvad teisel murrul. Maha saame tõmmata x pluss 9 sulud ning alles jääb vastuseks ruutjuur x jagatud x miinus 9-ga. Seega lõppvastus on, et lihtsustatud avaldis on ruutjuur x jagatud x miinus 9-ga. Teine ülesanne. Kommipakis on 50 kommi, neist 15 on sinised, 11 oranžid, 8 pruunid ja 9 kollased. Kõik ülejäänud kommid on rohelised. Esimene küsimus. Mitu protsenti pakis olevatest kommidest on rohelised? Kuna me teame kogu hulka, mis on 50, ja ülejäänud komme liidame need kokku ja lahutame tervest. Vastuseks saame 7. Et leida protsent, jagame 7 kogu arvuga ehk 50-ga ning korrutame 100%-ga. Vastuseks saame 14%. Teine küsimus. Mari valib kommipakist juhuslikult 2 kommi. Arvutage tõenäosus, et mõlemad valitud kommid on sinised. Et leida see tõenäosus on meil 2 varianti. Kergem viis on nii, et võtame esimese tõenäosuse, mis oleks 15 50-st ja järgmine kord on 1 sinine komm vähem ja tervest hulgast samuti ka 1 vähem. Seega korrutame 14 49-ndikuga ning saame vastuseks 3 35-ndikku. Raskem ja pikem viis oleks võtta kombinatoorikaga. Pannes nimetajasse selle, et kõikidest sinistest kommidest ehk 15-st võetakse 2 ja jagame sellega, et 50 kommidest kokku võetakse 2. Saame 105 jagatud 1225-ga ehk 3 jagatud 35-ga. Seega lõppvastus on, et 14% kommidest on rohelised ning kahe sinise kommi saamise tõenäosus on 3 35-st. Kolmas ülesanne. Tuleb lahendada ära selline võrrand. Kõige esimese sammuna saame kasutada ristkorrutist, et lahti saada murdudest. Korrutame ka sulud lahti ning siis saame viia kõik vasakule poole. Et leida x väärtused, tuleb kasutada vana head ruutvõrrandi lahendi valemit. Ruutjuuri alt tuleb välja 11 ning saame x-ideks miinus 9 ja 2. Järgmisena hoidke meeles, et alati tuleb sellistel ülesannetel teha kontroll. Alustame esimese x-iga miinus 9. Paneme selle vasakpoolsesse tehtesse ning saame miinus 45 jagatud 165-ga ehk miinus 3 11-ndikku. Pannes paremasse poole tuleb täpselt sama vastus, seega vasakpool on võrdne parema poolega. Järgmisena teeme x2, mis on 2. Pannes vasakpoolsesse tehtesse tuleb lugejasse 0, mis ei lase meil edasi arvutada, seega tegemist on võõrlahendiga.
Seega lõppvastus on, et võrrandi lahend on x miinus 9. 4. ülesanne. Esimene punkt. Tuleb lahendada ära selline võrratus. Et teha võrratust rohkem loetavaks, korrutame näiteks terve rea läbi 14-ga. Ehk siis esimest murdu 2-ga, teist 7-ga ning viimast 14-ga. X-id jätame vasakule ja muu paremale. Jagame terve rea miinus 3-ga ning siis muutub ka märk. Seega vastus on, et x-i vahemik on miinus 12 kuni lõpmatuseni. Tuleb teha ka joonis, et näidata, mis vahemik jääb selle ala vahemikku. Teine punkt. Leidke selle võrratuse kõik täisarvulised lahendid, mis kuuluvad lõiku miinus 18 kuni miinus 8-ni. Vastus on miinus 11-st miinus 8-ni. Seega lõppvastus on, et võrratuse lahendi hulk on miinus 12-st lõpmatuseni ning antud lõiku kuuluvad täisarvulised lahendid on miinus 11, miinus 10, miinus 9 ja miinus 8. Ülesanne 5. Isa ja lapse vanuste summa on praegu 41 aastat. 4 aasta pärast on isa lapsest 6 korda vanem. Esimene küsimus. Kui vanad on isa ja laps praegu? Olgu isa vanus praegu x aastat vana ning lapse vanus y aastat vana. Nende vanuste summa on 41. Teises võrrandis paneme mõlemad vanused võrduma üksteisega ning lisame 4 aastat mõlemale juurde, aga lapse vanus tuleb korrutada 6-ga. Korrutame sulud lahti ning x ja y viime vasakule poole ja kõik muu paremale. Järgmisena kasutame näiteks asendusvõtet, eraldades esimesest võrrandist x-i. Paneme selle x-i väärtuse teise võrrandisse ning saame 7 y-it võrdumas 21-ga. Jagame terve rea 7-ga ning saame 3. Kuna ennem leidsime x-i, paneme selle y-i sinna ja saame 38. Seega vastused on, et isa vanus on 38 ja lapse vanus 3. Teine küsimus. Kui vana on ema praegu, kui aasta tagasi oli ema, isa ja lapse vanuste summa 70 aastat? Olgu ema vanus praegu z aastat. Järgmisena lahutame nii isa kui lapse vanusest 1 aasta ning samuti ka ema omast ehk z-ist ja see peab võrduma 70-ga. Tehes sulud lahti ja viies kõik paremale saame 32. Seega ema vanus praegu on 32. Kolmas küsimus. Ema ja isa kohtusid esimest korda siis, kui nende vanuste summa oli 44 aastat. Mitu aastat tagasi see toimus? Olgu möödunud aastate arv d. Siin on üpris sama loogika, lahutame mõlema vanuse summast selle arvu d ning summa peaks olema 44. Liites sulud lahti ning viies kõik paremale poole, saame, et see oli 13 aastat tagasi. Seega lõppvastus on, et praegu on isa vanus 38 aastat ja lapse vanus 3 aastat. Ema on praegu 32-aastane ning nad kohtusid 13 aastat tagasi. 6. ülesanne. On antud funktsioon fx võrdumas x kuubis pluss 3x ruudus miinus 9x miinus 2. Esimene punkt. Leidke funktsiooni fx graafiku maksimum ja miinimum punkti koordinaadid. Alustame sellega, et võtame funktsioonist tuletise. Järgmisena paneme selle võrduma 0-ga, et leida x kohad. Selleks võtame ruutvõrrandi lahendi valemi ning ruutjuure alt tuleb välja 12. X-ideks saame -3 ja 1. Järgmisena on vaja võtta topelttuletis, milleks on 6x pluss 6. Et kontrollida, kumb on maksimum ja kumb miinimumpunkt, tuleb x-id panna topelttuletisse. -3 pannes saame vastuseks -12, mis on väiksem kui 0, järelikult on tegu maksimumkohaga. Pannes 1 aga topelttuletisse saame vastuseks 12, mis on suurem kui 0 ehk tegu on miinimumkohaga. Leiame veel ka y-kohad, et saada punktid. Paneme -3 algfunktsiooni ning saame vastuseks 25. Paneme samuti ühe algfunktsiooni ning saame vastuseks -7. Seega on e-max -3 ja 25 ning e-min on 1 ja -7.
Teine punkt. Sirge S läbib funktsiooni fx graafiku ekstreemumpunkte. Koostage sirge S võrrand. Selleks saame kasutada sirge võrrandi valemit koos ekstreemumpunktide koordinaatidega. Teeme ristkorrutise, et saada lahti murdudest. Korrutades sulud lahti ja eraldades Y saame -8x + 1. Kolmas küsimus. Kas sirge S on tõusev või langev? Põhjendage oma vastust. Tõusu saame võtta sirge võrrandist, milleks on -8. Ning tegu on langeva sirgega, sest tõus on negatiivne ehk alla nulli. Seega lõppvastus ülesandel on, et maksimum- ja miinimumpunkti koordinaadid on Emax -3 ja 25 ning Emin 1 ja -7. Sirge S võrrand on Y võrdub -8x + 1 ning sirge S on langev, sest tõus on negatiivne. Ülesanne 7. Koonuse põhja ümbermõõt on 10 pi sentimeetrit ja telglõike tipunurk on täisnurk. Esimene punkt. Arvutage koonuse ruumala. Kuna teame ringi ümbermõõtu ja selle valemit, saame siit eraldada raadiuse ning saame täpselt 5 sentimeetrit. Kuna telglõike tipunurk on täisnurk, siis alusnurgad on 45 kraadi ja kolmnurk külgedega R, H ja M on võrdhaarne. Seega kõrgus on võrdne raadiusega ehk 5 sentimeetrit. Kuna kõik väärtused on leitud, saame ette võtta ruumala valemi. Pannes arvud valemisse saame täpselt 125 piid jagatud 3 ehk ligikaudu 131 kuupsentimeetrit. Teine punkt. Koonus lõigatakse mööda telge pooleks. Arvutage tekkiva keha täispindala. Vaadake parempoolset joonist. Koonuse moodustaja saame leida Pythagorase teoreemiga. Vastuseks saame 5√2 sentimeetrit. Et leida täispindala poolest koonusest, tuleb kokku selline pindalade valem. Paneme arvud valemisse ning vastuseks saame ligikaudu 120 ruutsentimeetrit. Seega lõppvastus on, et koonuse ruumala on 131 kuupsentimeetrit ja täispindala on 120 ruutsentimeetrit. Sellega sai esimene osa läbi. Nagu näha, siin oli paar 5 punkti ülesannet algul, mis on üpris lihtsad, aga teises osas on ainult 10 punkti ülesanded ehk raskemad ja rohkem küsivamad. Ülesanne 8. On antud funktsioon fx võrdumas 2x ruudus pluss 4x pluss 3. Punkt 1. Arvutage funktsiooni fx graafiku haripunkti koordinaadid. Selleks kasutame haripunkti x-i leidmise valemit. Vastuseks saame -1 ning paneme selle algvõrrandisse x-i asemele ja tuleb 1. Seega haripunkt asub -1 ja 1. Teine punkt. Joonestage antud koordinaatteljestiku funktsiooni fx graafik ja sirge x võrdumas -2. Kuna parapool ei lähe x-teljest läbi, leiame punktid haripunktist nii vasakul kui paremal pool võrdselt kaugusel, nagu näiteks 0 ja -2. Pannes 0 algfunktsiooni saame 3 ehk esimene punkt oleks 0 ja 3. Paneme ka -2 ning saame samuti 3 ehk teise punkti koordinaadid oleks -2 ja 3. Lisame koordinaatteljastikku ka arvud juurde. Joonised peaksid tulema sellised. Kolmas punkt. Piirutage kõvertrapets, mida piiravad funktsiooni fx graafik, sirge x võrdumas -2, x-telg ja y-telg ning arvutage selle kõvertrapetsi pindala täpne väärtus. Viirutatud ala tuleb selline. Pindala leidmiseks peame kasutama vana head integraali, mis on piiratud x-idega 0 ja -2. Alati peab suurem väärtus üleval olema. Järgmisena võtame algtuletise. Esimene sulg tuleks nagunii 0, seega ei pea seda tervet tehet välja kirjutama. Sulgudest tuleb välja 3 1/3 ruutühikut ja see on pindalaks. Seega lõppvastus on, et haripunkt on -1 ja 1 ning pindala on 3 1/3 ruutühikut. 9. ülesanne. Kevin ja Robin oma meeskondadega kulutasid kindla arvu päevi selleks, et valmistada laadal müümiseks käsitööküünlaid. Kevini meeskond valmistas esimesel päeval 100 küünalt ja igal järgneval päeval
40 küünalt rohkem kui eelmisel. Robini meeskond valmistas igal päeval täpselt 160 küünalt. Viimasel päeval valmistasid 2 meeskonda kokku 500 küünalt. Esimene küsimus: mitu päeva kulutasid meeskonnad küünalte valmistamiseks? Leiame esimese päeva koguse, liites mõlema meeskonna küünlad kokku. Summaks saame 260. Me teame, et iga päev tehti 40 rohkem kui eelmisel, on teeks 40. Viimasel päeval tehti 500 ning kuna me ei tea, mitmes päev see oli, märgime selle AN-iga. Kasutades jada üldliikme valemit, sisestame arvud, et leida n. Korrutades sulud lahti ning eraldades n-i saame 7. Seega vastus on 7 päeva. Teine küsimus: mitu küünalt valmistasid meeskonnad laadal müümiseks kokku? Tegemist on ühe valemi küsimusega, tuleb võtta lihtsalt jada liikmete summa valem. Lisades arvud valemisse saame vastuseks 2660 küünalt. Kolmas küsimus: kõik valmistatud küünlad pakendati suurtesse ja väikestesse kinkekarpidesse. Igasse suurde karpi pandi 20 küünalt ja väiksesse 15 küünalt. Suuri karpe kulus 28 võrra rohkem kui väikseid. Mitmesse suurde ja mitmesse väiksesse kinkekarpi küünlaid pakiti. Olgu suured karbid X ning väiksed karbid X-28, sest suuri karpe kulus 28 võrra rohkem kui väikseid. Võrrand tuleb selline meil: 20 suurt karpi ja 15 väikest karpi ning nende summa olime eelnevalt leidnud. Korrutame sulud lahti ning viime 420 teisele poole. Jagades terve rea 35-ga saame X-iks 88. Leiame ka väikse karbi, lahutades 28 sellest ja saame 60. Seega oli 88 suurde karpi ning 60 väikesesse karpi. Neljas küsimus: meeskonnad annetasid heategevuseks kokku 595 eurot, mis moodustas kogu teenitud tulust 17,5%. Arvutage teenitud tulu suurus. Selle leidmiseks saame teha lihtsa kiire tehte, jagades summa protsendiga ehk 0,175-ga ning saame vastuseks 3400 eurot. Seega lõppvastus on, et küünalte valmistamine oli planeeritud 7 päevale. Meeskonnad valmistasid kokku 2660 küünalt ning küünlad pakiti 88 suurde ja 60 väiksesse karpi ning teenitud tulu oli 3400 eurot. 10. ülesanne. Rööpküliku ABCD 2 tippu on A -3 ja -2 ja B -1 ja 4. Külg BC on määratud vektoriga BC 7 ja 3. Esimene punkt. Tehke joonis ning leidke tippude C ja D koordinaadid. Kuna teame B koordinaate ning vektorit BC, saame sellest eraldada punkti C. Liites need kokku saame C koordinaatideks 6 ja 7. Kuna tegemist on rööpkülikuga ehk küljed on võrdsed, saame sama loogikat kasutada ka D leidmiseks ning saame selle koordinaatideks 4 ja 1. Olles leidnud mõlemad koordinaadid, saame ka oma joonist täiendada. Lisame algselt arvud juurde ja siis ka punktid ning tekib selline kujutis meile. Teine küsimus. Arvutage külje AB pikkus. AB külje pikkuse leidmiseks saame kasutada vektori pikkuse valemit, kuna me teame nii A kui B punkti. Lisades arvud valemisse saame ruutjuur 40 ehk 2 ruutjuur 10. See on meie teise punkti vastus. Kolmas punkt. Arvutage rööpküliku diagonaalide lõikepunkti K koordinaadid ning põhjendage, kas punkt K asub sirgel Y võrdumas 4/3 X pluss 1. Keskpunkti leidmiseks võtame 2 punkti keskmised ning saame vastuseks 1,5 ja 2,5. Ning et leida, kas see punkt asub seal sirgel, paneme X-i väärtuse sirge võrrandisse ning saame vastuseks 3, mis ei ole võrdne 2,5-ga. Seega see punkt ei asu sirgel.
Lõppvastus tervele ülesandele on, et koordinaadid on C 6 ja 7 ja D 4 ja 1. Külje AB pikkus on 2 ruutjuur 10 ühikut ning lõikepunkti koordinaadid on K 1,5 ja 2,5 ning punkt K ei asu antud sirgel. Ülesanne 11. Andrus võitis lotoga 48 000 eurot ja kasutas sellest 2/3 kinnisvara ostuks. Mitme euro võrra suureneb ostetud kinnisvara väärtus 3 aastaga eeldusel, et kinnisvara väärtus kasvab iga aastaga 2,25% võrra. Leiame rahakoguse, mis ta kasutas kinnisvara ostuks, korrutades 2/3 ning saame 32 000. Kasutame järgmisena liitprotsendi valemit, kuna meil on olemas algsumma, aastate pikkus ning protsent. Vastuseks saame ligikaudu 34 208 eurot ja 96 senti. Lahutame sellest algsumma ning vaheks jääb 2208 eurot ja 96 senti. Teine punkt. Lahendage võrrand log 4 sulgudes 3 miinus x pluss log 4 sulgudes x pluss 2 võrdumus 1. Kasutades logaritmi valemeid saame viia sama logaritmi alusega kokku, korrutades need. Järgmiseks võtame logaritmi välja ning tekib selline tehe. Korrutame sulud lahti ning viime 4 teisele poole. Tekkinud on ruutvõrrand ning kasutame selle lahendi valemit. Ruutjuure alt saame välja võtta 3. X-ideks saame -1 ja 2. Järgmisena tuleb kindlasti teha kontroll, sest vahel võib olla väärlahendeid. Kontrollime esimest X-i. Vasakpoolest tuleb välja 1 pluss 0 ehk 1. Parem pool on juba 1, seega vasak ja parem pool on võrdne. Järgmisena teeme x2 ehk 2. Vasakult poolt tuleb sarnane tehe, ainult vastupidi 0 pluss 1 ehk 1. Parem pool on 1, seega siin samuti vasak pool on võrdne parema poolega. Vastused on nii -1 kui 2. Seega lõppvastus on, et väärtus kasvab 2208 eurot ja 96 senti ning võrrandi lahendid on -1 ja 2. Ülesanne 12. Taluniku maatükk oli algselt nürinurkse kolmnurga ABC kujuline. Kolmnurga ABC 2 külge AB 115 meetrit ja AC 235 meetrit ning nurk nende külgede vahel on 37 kraadi. Esimene punkt. Arvutage maatüki ABC pindala. Lisame algselt antud väärtused joonisele, sest meil on olemas 2 külge ja nurk nende vahel. Saame kasutada pindala valemit nende liikmetega. Pannes arvud olemisse, saame vastuseks ligikaudselt 8132 ruutmeetrit. Teine punkt. Talunikul tekkis võimalus oma maatüki kõrvalt maad juurde osta. Pärast ostu on tema maatükk täisnurkse trapetsi ABCD kujuline, kus üks külg AB on pikemaks haaraks. Täiendage joonist ja arvutage maatüki ABCD pindala. Leiame ka kolmanda külje kolmnurga, selleks saame kasutada koosinusteoreemi. Sisestades arvud valemisse, saame vastuseks ligikaudu 159 meetrit ning lisame selle joonisele. Leiame veel punkti C juures oleva nurga, kasutades siinusteoreemi. Me teame juba, et BC pikkust ning AB pikkust ja samuti punktis A olevat nurka. Eraldame punkti C siinuse ning saame ligikaudu 0,4353. Võtame miinus siinuse ning vastuseks tuleb ligikaudu 25,8 kraadi. Leiame ka teise nurga täisnurgast ning saame 64,2 kraadi ja täiendame joonist, lisades terve täisnurkse trapetsi. Kuna peame lõpuks leidma selle kujutise pindala, peame veel leidma kõrguse. Selleks saame kasutada koossinusseost ning eraldades külje DC saame vastuseks ligikaudu 102,3 meetrit. Kuna meil on juba olemas kolmnurga ABC pindala, leiame teise kolmnurga pindala. Vastuseks saame ligikaudu 10 822 ruutmeetrit. Liidame mõlemad kokku, nii et lõplikuks pindalaks jääb
18 954 ruutmeetrit. Seega lõppvastus on, et maatüki ABC pindala on 8132 ruutmeetrit ning maatüki ABCD pindala on 18 954 ruutmeetrit. Ja olemegi jõudnud lõppu selle eksamiga. Ma loodan, et kõik oli arusaadav ja seletused piisavad. Aga kui jäid millegis ikka veel kõhklema, siis anna sellest kommentites teada ja proovin sind lähimal võimalusel abistada. Kui soovid veel selliseid videoid näha, siis vaata üle mu riigieksamite lahenduste videote playlist, kus on eksameid alates aastast 2015. Seega soovin teile häid tulemusi eksamitel, kindlasti likeige seda videot ja tellige kanalit, kui sellest oli abi ning kohtume taas juba järgmises videos.